Hello guys, ang tini kaisa nangmani video masalamga khaya hi tongma seto phungba nogoni borok rang karamani bagui imo hai video masalamga ang nongthang chuasuk sanmani bagui dakhuk kaisa naidi bahut serious ongjak aini bagui video masalamga jara maya ganang khaganang borok video nai nog chuasuk rori bini Google Pay number rojak tongo screen o bini Google Pay scanner rojak tongo abo nai bujia hingke ani description link di habinai di oro nai mannai scanner bo ang oro copy khai rwnai Google Pay number sui ronai imo hingke bo Guwahati ni nogo phai tongman somoio silchar di sapaikai wati nobar bangmani bagai gari accident ongoi oboni hai yakung rok biyak rok bahut serious condition kalaikha yakung bekereng rok baiui yathi dini hisa bathrak baiui tabuk silchar hospital kalaijak admission ongjak oro ami rang kaini bagui doli district munu ardi borok kalaio kukulmani para bini para hingke abo bo Guwahati o thangui mal khali khe phaiui nogo phai tongman somoio lama wati nobar bangmani bagui bono bahut serious nongoi para borok bo je mansuk chuajalaikha bini nokongmo keha hamtalya rang puisa kwrwini bagui bini nokong borok rok bo hingke para borok bo je mansuk chuajalaikha jono 100 pari 200 pari 500 pari chuajalaikha o sibai rang kaini bagui nogo je maya ganang kha ganang ta hukchong nogo je mantui chuai rori bini scanner dio bini scanner Google Pay number tongo scanner bo tongo oro rang dagoi oro nog je mantui chuajalai rori accident ongoi bahut serious ongkha ani channel nog subscribe khaijak subscribe khai all notification roi ladi imo hai video ang jesi upload khaimani nog jotono sai sakang nai mannai subscribe khai all notification roi lagai like khai di comment khai di nog video chadak khaiba.